Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hmo no peb tuaj tua nas na, tau coob tiag tiag li na. Tau coob tiag tiag li, xuas ob rab neeg no tua xwb na. Ob rab neeg no los kuj tsis yog yooj yim kiag na, xa tej tug ces taub hau ces khi tag ho plab ces ntuag tas li na. Plab nyuj tawm tag xws li peb pom tus no na. Teb khi tag lwj tag ib sab li na. Tus no no tej taub hau tu nrho thiab. Heev npaum no na thiaj tua tau na ob rab neeg no. Yooj yim kiag pab yog na. Coob tiag tiag li na nas. Tib co nas ntsooj loj loj nkaus xwb na. Tib co loj loj xws li peb pom no xwb na. Heev tiag tiag li na. Tau coob tiag tiag li. Tsis tau coob tshaj no na, tab sis mas peb muab tsib rau tus coj los ci noj lawm na. Tsib rau tus coj los ci noj lawm ces tshuav ob plaub rau yim, tshuav yim tus no na. Tseem npaj yuav rov qab mus na, yuav rov qab mus kab seb puas tau li cas ntxiv na tsoom phooj ywg na. Nas coob tiag tiag li no. Tsoom phooj ywg yog leej twg ho nyiam tua thiab los kav tsij tua, kuv mam li coj peb tuaj tua na. Ib tug noog thiab, ob peb tug no los ci no na, tseem tshuav thiab na. Tseem tshuav ib yam tom no, tseem tas zog ib tug tom no thiab, npaj yuav ci lawm. Los rau tom no kuj muaj ib yawg sab dhau lawm, yawg pw lawm thiab. Ntawm no yog zoo nraug ntxiag, tseem tab tom ci nas noj tas zog na. Hws ntws si xwb na, tseem ci ob tug nas loj tsis loj hauv qhov cub no thiab na tsoom phooj ywg na. Tib co nas ntsooj mas loj tsis loj, coob npaum li no na tsoom phooj ywg na. Nas ntsooj nkaus xwb na, yeej tsis muaj ib tug nas tsuag ib tug nas kauv li na, tib co nas ntsooj nkaus xwb thaj tsam ncig no. Pom tau tias nas coob tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Khwv tas zog thiab, ob yawg no zoo nraug ntxiag tab sis mas ob yawg ci nas noj ces zoo ntaiv thiab ces hws ntws si thiab xwb. Tam no twb 1 moos tawm na, tsis tau laib pw li na. 1 moos tawm 2 moos tshuam xwb. Yog tam no ces sab li sab ub, khooj tib pob ntawm ntug cub lawm xwb. Sab tiag tiag li no. Ub, tus nas lom zem tiag tiag ub tsoom phooj ywg. Peb xuas neev tua xwb mas lom zem tiag tiag li. Coob tiag tiag li. Tiag li, tsis yooj yim li no tsoom phooj ywg na. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag. Yog tus cov muaj siab yam thiaj li tuaj tau xwb na, tej hav zoov na. Peb Hmoob lub neej nyob rau toj siab txoj me kev nrhiav noj mas tsis yooj yim kiag na tsoom phooj ywg na. Hais tias nyob rau hauv nroog ces pheej yuav nqaij npua pha tom taj laj los noj xwb, noj tag pheej mob mob ko taw vwm, thiaj li tuaj mus nrhiav nas tom hav zoov noj. Peb yawg no tsis tau siav na. Noj mov noj nqaij nas na tsoom phooj ywg na. Noj nqaij nas ntsoog ci na. Nyob zoo na cov kwv tij na. Tam no yog txaj muag dhau lawm, hais tias yog tsis nkag koob no, yog tsis kam pom ntsej muag. Tib yawg zoo nraug ntxiag tab sis mas txaj muag thiab. Yog no tseem tab tom pib yuav noj lawm. Nqaij nas ntsooj ci na tsoom phooj ywg na, qab tiag tiag li na. No na, noj ua ke na tsoom phooj ywg na. No peb los kuj tuaj deb tag zog tuaj li na tsoom phooj ywg na. Tuaj deb tag zog li. Noj qab tiag tiag, noj nqaij nas ntsooj ci. Kua txob tib si tsoom phooj ywg. Kua txob, kua txob kua txais, ntxhov nqaij nas. Thuj kuv paub mov lawm yom, muab raj dlaim nyob hauv. Ub, noj nqaij nas na tsoom phooj ywg na. Cov nqaij noog no twg, nqaij noog tas. Nqaij noog tsoom phooj ywg na. Ub, ntxim qab kawg. Ub, qab kawg yom. Nce puab na, nce puab nas ntsooj na. Qab tiag tiag na, noj nqaij nas ntsooj ci mas qab tiag tiag no tsoom phooj ywg na. Noj nyob rau hav zoov hav tsuag mas qab tiag tiag. Noj mov tas ces rov qab pw zom zaws na, pw zom zaws. Pw zoj ces yuav rov qab mus kab nas ntxiv na tsoom phooj ywg na. Tshuav ib yawg nram no, yawg nram no tseem, yog tias noj dhau lawm yawg yuav rauv yawg ib cub taws nram no thiaj li pw tsaug zog na. Tseem nquag tiag tiag, tseem mus sau tau tib tsuag khaub taws los mas ntau tsis ntau, yawg yuav rauv yawg ib cub rau ntawm no na, thiaj pw tsaug zog na. Nquag tiag tiag thiab, yog tua no tsis yooj yim kiag. Tsaus ntuj nti los yog tseem mus sau tau tej niag pawg taws los na. Tus hluas nkauj twb tsis tau muaj hluas nraug no, tab tom npaj siab nrhiav hluas nraug no. Nrhiav tus hluas nraug no na. Yog tom no mas pw zoo tiag tiag, ib cub taws sab tom no ib cub sab tod, pw kiag kis nruab nrab ntag. Ib ntsis ces tias pas kub nyiaj os, pas kub pas ntag na yog no. Khwv tiag tiag thiab na, peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag tsis yooj yim kiag no tsoom phooj ywg na. Rau taws cig loj npaum no los pob tag npaum no yog tseem pw tau thiab na yog no. Tawv npaum nkaus li hlau ntag na, pw kiag rau kis nruab nrab ntag na. Nquag tiag tiag, yog tua no los yog tseem rauv ib cub nram no yog pw nram no thiab no. Tseem ib tag hmo no, 2 moos tawm no yog tseem rauv taws pw na, tib pab nquag nquag xwb na cov hluas no. Hmo no kuj pom tau tias yog ib hmo pab yaj nquag tiag tiag li na. Ib leeg xwb xam maj rauv txog ob cub peb cub taws, mam li pw tib kis nruab nrab xwb na tsoom phooj ywg na. Twb tsis yog tias txhiab ce xwb na, txhiab pob tw lauj, taub hau tes taw lauj, tib si no. Yog ntawm no ob cub na. Cub sab pem no ces yog txhiab xub ntiag na. Cub nram qab ces yog txhiab nraub qaum mus rau ko taw, pob tw los yeej yog ib yam nkaus na tsoom phooj ywg na. Mus saib rau ob yawg hluas tom no thiab. Yawg hluas tom no peb cub nkaus. Cub tom no ces yog txhiab sab tav tom no. Cub sab tod ces txhiab sab tav sab tod thiab. Ces cub nram qab ces txhiab ko taw thiab txhiab pob tw tib si thiab. Tshuav pem taub hau tsis muaj na. Los rau yawg no yog tseem nrhiav tas zog yog tseem rau ib cub ntxiv thiab. Tau ob cub thiab. Nquag tiag tiag li. Tib co nquag nquag xwb na. Yog ob rab neev tua nas na. Tsis yooj yim kiag no tsoom phooj ywg na. Khwv tas zog thiaj tau noj na. Ib cub taws ntawm no kuj ib cub taws loj tshaj plaws li thiab, ntsia sov heev. Mus kab qas ke na tsoom phooj ywg na. Tab pom ib tug qav ntug nyob no na. Tsis paub tias tsam no xyov tawm los tsis tawm li na. Khiav na. Xab nrij ces nro tag xws li peb pom no li na. Yog lub qhov tob tshaj plaws, phooj ywg lauj, rub nciab puag hauv ub xwb na. Zoo na tsoom phooj ywg na. Ntawm no yog lub qhov tsua na, qhov tsua loj loj tas zog na. Lub qhov tsua no ib txwm cov laus thaum ub lawv khiav tsov khiav rog mus nkaum nyob rau ntawm lub qhov tsua no na tsoom phooj ywg na. Lub ko xyov mas lub es wb lug hla sob. Lub tag yom. Nyob kiag qhov tsua no tseem tuaj tau tej tsob me nyuam mab nroj li no thiab na tsoom phooj ywg na. No kuj yog ib lub qhov tsua loj loj vam vog xwb. Cas tsis muaj puas li ne. Kuv puas yog cov tub tub no. Tej ko ne. Puas kawg yog ya nkag tus tod sub a. Hais tiag tiag tsoom phooj ywg na. Peb saib seb puas muaj puas na. Tom ntej mas lub qhov tsua no mas puas coob tiag tiag li na, peb tuaj ntaus ib npam ces tuaj ntaus nruab hnub ces xu kas xu tua laib nas ntsooj li na. Kuv puas ntau tiag tiag tsoom phooj ywg na. Muaj kawg yog. Tsis ntshe mej tuaj plos sau, ya tag ne, tsis ya tod ne. Muaj puas nyob rau tod na tsoom phooj ywg na. Tsuav tsis pab tsis pab. Kuv los tiag tiag rau puas haus no tsoom phooj ywg lauj. Tob tiag tiag puas haus. Tau lug saib tid li na. Pom puas ya ya mus nkag rau puas tod na, puas ya nkag rau lub qhov puag tid na tsoom phooj ywg na. Hais tiag tiag tej pob zeb no ces txaij zeeg xwb na. Tam no kuj muaj ib tug ncej zeb loj tag zog tam no thiab. Tsuas zoo nkauj tiag tiag no, tawg paj paug xws li peb pom no xwb na. Ci tshiav cuag hnub qub tid xwb na tsoom phooj ywg na. No kuj yog qhov tsua uas loj tas zog. Puag thaum ub ua tsov ua rog, cov laus khiav los nkaum nyob rau hauv lub qhov tsua no xwb na tsoom phooj ywg na. Siab tiag tiag puag saum no. Lub no yog lub tob tob puag ta kuv tuaj puag saum thaij los mus rau peb saib no, lub no puag saum tau qhov dawb paug puag saum na. Tseem tshuav ib kis rau puag tid lawm thiab na. Puas tsis coob tsawv yom? Puas coob os? Tau los kuj khoob ib kis no rau puag hauv thiab no tsoom phooj ywg no. Tob xws li peb pom no puag hauv no. Pob zeb mas zoo nkauj tiag tiag li, pob zeb tawg paj paug xws li peb pom no xwb na. Hais tiag tiag li no tsoom phooj ywg na. Tej laus ib txwm hais tias zeb tawg paj ces zoo li no na tsoom phooj ywg na. Zeb tawg paj tsua txi txiv ces zoo li no ntag na. Zoo nkauj tiag tiag li, nyob ze hauv zej hauv zos, tuaj ua chaw thoob thiaj chaw ncig ua si ntshe yuav zoo nkauj heev tsoom phooj ywg. Dawb paug li no xwb na. Hais tiag tiag li no. Ub, kuj muaj ib tug kab npauj zoo nkauj nyob no thiab na tsoom phooj ywg na. No kuj yog ib tug kab npauj zoo nkauj tag zog, txaij zeeg xwb. Ces kuv coj peb los saib li no xwb na tsoom phooj ywg na. Rov qab tawm mus lawm sab nraud na. Lub sij hawm peb mam li rov qab tuaj saib ua ke dua na. Pom kev na tsoom phooj ywg na, npaj yuav rov qab mus tsev na. Nag hmo tuaj pw ib hmos ntawm no tua nas na, tua nas coob tas zog li. Cov no yog cov qhov cub ua rau nte pw na. Hais tiag tiag li no tsoom phooj ywg no. Ib leeg xam mas rauv txog ob cub peb cub taws xws li peb pom no na. Tsam no ces ob yawg npaj tau ces yuav rov qab mus tsev na. Tau tib nab xev xws li peb pom no na, tsoom phooj ywg na. Coob tiag tiag li na, yeej tsis muaj ib tug nas tsuag ib tug nas kauv li na, tib cov nas ntsooj nkaus xwb na. Tau coob tag npaum li no na, tsoom phooj ywg na. Tib cov nas ntsooj loj nkaus xwb na. Tau tib nta nab xev, tau tib nab xev na, yeej tsis muaj ib tug nas tsuag li na. Tsis muaj ib tug nas tsuag ib tug nas kauv li. Tib cov nas ntsooj loj loj xws li peb pom no xwb. Tau coob tiag tiag li. Tau tib nab xev xws li peb pom no na, tsoom phooj ywg na. Hnyav tiag tiag li no, ze ntawm 10 los ntawd no, pab tsis tshua tau li no. No ob yawg mos pha tus nas no yuav npaj rov qab mus tsev na, ob yawg mos pha tus nas no. Npaj pais na. Ob yawg mos pha tus nas no mas quav nas tiag tiag li no, tus nas deb tiag tiag li no tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, npaj tau ces yuav rov qab mus tsev na, muaj sij hawm peb mam li rov qab los sib ntsib dua na.